Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz mutfağıma. Bugün sizlere şekli şahane pamuk poğaça tarifi vereceğim. Hemen öncelikle hamurunu yoğurarak başlayayım. Kullandığım bardak evimizdeki klasik bardaklardan. 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı ılık su, 2 adet yumurtanın sarısını üzeri için ayırdım. 2 adet de yumurta akını içine ilave ediyorum. 2 yemek kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 paket kuru maya. Öncelikle malzemelerimi çırpıyorum. Burada 5 su bardağı unu ayarladım ben. Yavaş yavaş ilave edip ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edeceğim. Bu esnada hamurunuzun yumuşaklığına özen gösterin. Eğer un gerekirse yeniden alacağım. Bu un az gelecek zaten. Şimdi ben biraz daha un alayım. 1 bardak daha un aldım. Şimdi yanımda dursun. Gerekirse ilave edeceğim. Hızlı bir şekilde hamurumu toparlıyorum. Bir bardak un daha aldım. Onu da yavaş yavaş ilave edip hamurumu toparlıyorum. Toplamda şu ana kadar 7 bardak kullanmış oldum. Hamuru yeterince yoğurdum. Tezgahın üzerine aldıktan sonra en azından bir 3-4 dakika hamurunuzu yoğurun. Gördüğünüz gibi çok güzel bir hamur oldu. Elime yapışmıyor ama yumuşacık. Eğer ki un katsam daha un yiyecek bir hamur. O yüzden benim gibi sizler de yavaş yavaş ilave edin. Tam 7 su bardağı un yeterli geldi. Sizlerde de 3 aşağı 5 yukarı aynı gidecektir. Lütfen dikkatli ve yavaş ilave edin. Tamamdır. Hamuru tekrar kabına alıyorum. Üzerini streç filmle kapatıp hamur 2 kat olana kadar ortalama yarım saatle 1 saat arası dinlendiriyorum. Odanın ısısına göre değişebilir. Yeterince dinlendirdim. Gördüğünüz gibi 2 kat oldu. Şimdi açıyorum ve tezgahıma çıkarıyorum hamurumu. Şöyle bir toparlayayım. Hamuru 2'ye bölüyorum. Kenarda beklesin. Tezgahınız genişse bir kerede de açabilirsiniz. Hamuru uzun bir şekilde, yani kare olacak şekilde açacağım. Birazcık un serpmem lazım açabilmem için. Çok aşırı inceltmeyeyim. Peynirli yapacağım ama arzu ederseniz bu kıymalı da çok güzel oluyor. Şöyle kare hale getiriyorum yanlardan çekerek. Bu şekilde açtıktan sonra uzun şeritler haline getireceğim. Bildiğiniz milföy hamuru gibi düşünebilirsiniz. Şu yan kısmını alacağım. Şuradan da
Bunu diğer hamurlarda tekrar açacağım. Ortadan ikiye kesiyorum. Ben içerisine biraz beyaz peynir ve kaşarı rendeledim. Yeterince orta kısma koyuyorum. Hamurun tam ortasına koyun. Bir tarafını normal bırakacağım. Bir tarafını şöyle orta kısım olacak şekilde kesiyorum aralıklı. Tam şu uç kısımlara getirmeyin. Bu şekilde kestikten sonra şu düz kısmı şöyle kapatıyorum ve bastırıyorum ki peynirleri çıkmasın. Ve diğerini de üstüne getiriyorum. Yanlardan kapatıyorum. Bu şekilde bastırıyorum. Şöyle kapatıyorum. Hazırladıklarımı yağlı kağıt serdiğim tepsiye diziyorum. Yapımı gayet kolay, güzel bir poğaça oluyor. Bunu normalde milföy hamuruyla yapıyordum. Poğaçayla da yapabilir miyim diye düşünürken gayet güzel oldu. Hafif aralıklarla dizebilirsiniz. Aralıklı olacak şekilde dizdim. 2 tepsi oldu. Biri küçük, böyle birisi de büyük bir tepsi. Şimdi 20 dakika boyunca tepsi mayasında dinlendiriyorum. Bu aşamaya dikkat edin. En azından bir 15-20 dakika kesin tepside dinlendirin. O zaman poğaçalarınız daha yumuşak ve pamuk gibi olacaktır. Gördüğünüz gibi bekledikçe bu katları daha çok açılıyor. O yüzden dinlendirmeye özen gösterin lütfen. 2 adet yumurta sarısını kenara ayırmıştık. İçerisine 1 yemek kaşığı sıvı yağ ilave ettim. Çırpıyorum. Üzerine sürüyorum. Fırını açtım. Artık ısındı. 180 derecelik fırında üzeri kızarana kadar pişiriyorum. Çok fazla tutup kurutmayın. Dikkatlice pişirin. Sizler de kendi fırın ayarınıza göre yavaş yavaş pişirin. Böyle kızardı mı hemen alın. 2 tepsiyi birden pişireceğim. Fırına koyuyorum şimdi, sizler de görün. Bir tepsiyi şöyle üstte, diğerini de hemen alta koyacağım. Benim fırınım bu şekilde pişiriyor ama sizlerin pişirmiyorsa tek tek pişirin. Poğaçayı fırından çıkardım. Üzerine temiz bir bez örtüp bir 20 dakika boyunca dinlendirdim. Çok yumuşak, pamuk gibi bir poğaça oldu. Şimdi artık en sevdiğim bölüme geçebilirim. Böyle dokunup sizlere ne kadar yumuşak olduğunu göstermek istiyorum. Peynirleri birazcık taşmış çünkü kaşar olduğu için. Şöyle yakından göstereyim. Gördüğünüz gibi pamuk gibi yumuşacık bir poğaça oldu. İçi de böyle enfes bir şey.
Bunun içerisinde kıymalı ya da patatesli gerçekten çok güzel olur. Muhakkak denemeniz gereken tariflerden bir tanesi. Umarım sizler de denedikten sonra çok daha güzel sonuçlar alırsınız. Videolarımın altındaki malzeme listesine göz atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.